lava le nganga e to e patalo fatu le nei fo itu aso file mu ya te oe le woke le ina ma tapa fo itu dia i tata i lo mai moa ma lo fa fonga mai i le tatou por kalame fatu le ina lava nei fa le nganga o le tala le nei e fa vau ma lo lava le soifua ma lo fo i le tau atai ma lo le ono sai ma fa parpale i le fainga malanga o le olanga o le fo i wa tatou au via mania mai ai le nei vaenga o le tatou whainga malanga whaaltou sanga e iai le talitonunga o lo wha manuia le atua i a te oe wa le a whaina mea tutupu masani i lo tatou o langa o aso whaiso o ma le sio manga ai le ai lava se isi alofa e sili na ilo ne alofa mātalasi o lo tatou atua wha manuia le atua i lau whaafonga mai lana fionga ma lana upu fola o le nei fo i tu aso mana tua fo i tātou e meise lava isi o tātou atunu Amerika Samoa nei o le i unga o le nei vai aso ia o le whaamanatuina fo i lea e lo tātou atunu o le aso whaapitoa mō tamā nona winga e iei tautonunga e whaapito au ngafa se leo ma se whaamatalanga i le tātou whiau whaaleanganga e whaamanuia i nai le aso o tamā ma mori atu e fo i se whiau whaaleanganga o le ale a whaina e nisi o vaenga o longangi mātunu o atu e nei whiau o le o se teimi nei e whailonga i nai e outou le aso o tamā a iei lo utaritonunga e ao ngā ma mautinoa le tāua o le nei whiau e whaatau ai nai o e le tamā to e si tia i lunga o e lata atu i le atua i le nei whaivanga teimi o le langa o le asa i o tātou te talo. Mātou te whaamanuina lo suafa mamalu lo mātou atua, mātou ina atupea, le vi inga ma le whaanetanga atoa ma le whaamanu, o le ifonga ma le tāpua inga tu tasi ma tu mawalunga, e nā o oe lava le atua moni e tatau ma ono mea iai, wa marie pule lo walofa le atua, lo wa ao whaaloa loa ma lo wa ao teitai, le wa e teitai mai iai le soifua o lau whanau ma lo mātou wola, mātou te toe whetapa i le nei polo kalame whaaleanganga o le tala le lei e whaavavau. E te si le fia le atua le tūlanga o iei lau whanau i le whainga malanga o le olanga whainga tā o lo mātou whaimalanga ai a o au mau i le nei lalolangi. O atu lau whaamanuianga i so se tasi o lo mawhai o na maua le avanoa e mai moa ma whaafonga mai ai i le nei whiau whaaleanganga mo le nei fo i aso whaamamalu mai lau a fio le atua, ia i uatu mea malava i lo lava vi inga. Mātou wole matatalo atu nei mea malava e ala i lo suaf pele Yesu. Amene. O lea sa ta ua e anga i atu la tātou whiau whaaleanganga whaatulanga ina o le nei fo i aso, i le whaataua ina o oe le tamā. E ala i le teite inga whaapitoa le atua, i lou soifua e o mai lawa fo i le nei aso, o le a whaaftai atu ai lou a inga, matangata e wheso tai ma oe, e whaaftai lau ngā ruenga whaatamā, o le unuai tā mua lawa o le upu tamā i le tuspa ia, o le kenese ma tā upu e lua, a le whaipu e lua sfuru ma le whā, o lona winga o lea tā uai i le winga o le upu tamā, o lona winga father. E le ngata i lea o le upu ancestor, e le ngata i lea o le source, patriarch o patriarcha, ia maisi lava ingoa matangofie po o le inventor lona winga o ingoa uma ia e ave i le tamā, i le tusi o kenese e lua, wheupe lua sfunu ma le whā, ma o le mau masani i lona tā ua mua lava o le upu tamā i tonu o le fionga ale atua. Te si le fia fo e whaapea mai upo o le maulea, o le mea lea tu uai le tane o lona tamā ma lona tina a e whaatasi malana vā o na aveai lea o i la ua matino e tasi o le fesili. Ai sea ua whaia i le atua lea whaamatalanga a e sea noa o atamu ma eva o le uruai a inga lea. E le aise tamā o atamu, e le aisona tina, ai ua whai le atua le whaamatalanga i le teimi o le ainga
o a tamu le tamā ma ewa le tina o le mea le tu ua e le tane o lona tamā ma lona tina. Se ane mea ua whaapea ai o na whaia e le atua. O le mea mautinoa lava o e le tamā o le atua sila mamao i le whaangaso longa o aso, taimi, a inga, ma le tala whaasopito. O lea ua sila mamao le atua whaataatia i le ala fua. O atamu ma ewa mai tutupu mai ala ua ma le lalolangi a toa. E o iau ngā tūpulanga mai tutupu mai ai o mātua uma lava ai maise o tamā. E fia wa ai i le taimi e sa vali ese atu ai lona atalii po lona fine. E maise lava lona atalii e alu ese atu o le a whaia lava lona lava a inga. Ai le o ngalo ia teia le tausinga ma le alofa whaatamā. O le si tala o loo whaonga ina e Paulo e avea mo oe tamā. O le tamā o le ulu lea o le a inga. Mana tue oe o le tāua e Paulo o le tamā o le ulu o le a inga. E le o seisi whauinganga taipei o nei o ia e pule sa wā. Po o ia le sifi se i turou lau whaafonga mai. E le ai a o le anganga o le ngangana na tūsi ai le fionga le atua i le avea o e mauru o lona winga. O oe o le tamae taula mua i mea lava. O oe o le whaitaulanga a o oe foi o le whaitula fono. O winga lo loto ia o le tā ua o oe o le tamā. E fia mori atu lau whaafonga anga tamā. Ma whaamanianga o le nei aso whaapitoa mo outou. I se vaenga o le tuspa ia o lo i le tusi o kenese, lea o lo whaautuina o ta ngata lawi loa e toa fitu o le tusi o kenese. I se si whaamatalanga o ta mā lawi loa ma whaapitoa o le tusi o kenese, the 7th great man of the book of Genesis. E iei maoe a wā o le aso le nei o ta mā. I le tusi o kenese, o le tasi leo vainga tūlanga ese, i le tusi le nei, o le vainga lea, o le vainga i le wha tūlanga ina le lei, po o le wha solo le lei mai, o ni so i fua wha pitoa, e iaila i la taune e to fitu, o loo wha solo le lei, ma wha tūlanga le lei, i se awala, e whaingoa nei, so i fua o ta mā nei, a tonu pele uma ona o tautala iai, i le so ona o la tātou teimi, o i la tau e ta ua, o ni tangata mata ina, the typical significance i to tonu o le tusi o kenese, no winga le te ina au maia, o se mainga ma neia lea mo oe, i le nei fo i aso o ta mā, o ni tangata e mata ina, ma taula mua. E wha maonia lea mea la uope le, po o oe le tamā pele ina. Ona o mōni mau a ola ma le malo losi, a le whenga inga fōu, o lo tau talai ma toi au maia nisi o tamā nei, lea tātou te tā ua i lea so mo le wha te inga. Kala tia am tau pue wha, whai pue rua sururua e o rua sumalfitu, o lo o tala no ai Paulo e wha tau i tangata nei e tō rua, o i Samaeli ma isa ako. O loo tau tala i to tonu o le sio manga e whaatatau i tamane e lua o i Samaeli ma isa ako. O le ata lea o whea ngainga e lua. Ma tau mai e oe, whea ngainga e tau atu ai i le tū la fono a le atua. I se isi whaupunga o le ata lea o soifuanga po o i tu ai ngā o langa e lua. O le o langa wha lea nganga pe o na whaalia ia isa ako. Ma le o langa wha le tino lea fo isa tātou tala noa taruai nei iai, o leo langa e whaale tino, ma leo langa whaale nganga, lona rua o mea o loo, tā ua e le whenga inga fōu, o le tupu le nei e le ngata, o le tupu a o le osi tau langa, leo na suafa po o lona ingo o meki sa teko, e te maua lea tala i le tusio e peru, a o lona mata upu e fitu, tasi le tangata a e tupu to e osi tau langa, mana tua fo i oe, sa tātou tā ue le tātou mata upule nei, o tō whinga whaapitoa lava ia i le nu o le tua, ia maso o se mālo, o le tō whinga i le tū whaalea nganga, o le osi taulanga po o le whai taulanga, a o le tō whinga o pito māwanunga, i tū langa whaale lalolangi ma le soifuanga, o le tupu, lea fo ina whiriwhiria i le tua le tusio e soto, e ono,
Faipe sumaleiva nana filifilia mavala awina mafaatau le nuu o Israelu o le nuu paia o le oloa na ia faatauina mai o le nuu o tupu maosi taulanga faapena fo le petenu muamua tau pelua fai upeiva a o outou o le tupulanga ua filifilia outou o tupu maosi taulanga o le nuu na faatauina mai na vala awina ai outou nei le pouliuli i lona malamalama e matua ofo ai ma le mea mulimuli faalinga e 2 al fai upeono pe a fio mai Yesu ma le faaluina o le afe tausanga i le langi a muia mona ua paia se ua iai le tofi o le uluai toe tu e le o ia te i latou le pule le oti faalua a e fai i latou matupu ma osi taulanga o le nuu paia ma le nuu na faatauina mai i le maleata mulimuli faataitai o le uluai tamā o le tamā lea o atamu o le tamā muamua na tupunga mai ai le lalolangi atoa le taua atamu wa ngasala tangata uma ona o le angasala le tangata e to atasi lava lea Roma 5:4 e ui lava lea o atamu mulimuli po le atamu lona lua o Yesu Keriso lea e le ngata o atamu o le tangata ola a o Yesu le atamu lona lua o le anganga po le lii e faola o le Roma 5:4 o le atamu muamua le ulua itama o le faatusa lea o le a fio mai e te sila fio o woe i le ao te telenga o nei manatu uma e faatatau i nei tangata e toa fitu le tusi o kenese o loo au mai ai se ata ma losi o la asanga taitasi not only life but also experience o ata matango fie ia o tangata uma lava se ia o te ia lau mai moanga faalenganga i le aso tamā i le ulua i tamā o loo ta ua po le tangata fo i muamua o apelu i lona ingoa the man of spiritual desire o le tangata e faalenganga e lo loto ona faanaunaunga ona manaonga leanga o le tangata faalenganga tamā o le isi lea faalevelave ua tupu i le lalolangi i le teimi le nei i tamā o ainga i tamā o le lalolangi i tamā o atu nuu e iai o latou faanaunaunga they have desires pa o le faalevelave o le faataunuina o latou faanaunaunga e aafia ai ainga wa afaina ai ainga wa afaina ai le tele o fanau wa afaina ai le sootanga i totonu o le ainga ona o le faataunuina o desires po manaonga o tamā o le tangata le nei o apelu e le alu to atasi na o ia lona o langa o le tangata le nei o apelu e māneia lona talaanga pe a faatutu faatasi mai ma lona uso matua o kaino a wae te sila fia le lei o kaino o le winga lava lona ingoa the man of earthly desires o le tangata le o kaino o le tangata o faanaunaunga po o manaonga e mafuli atu i lalo i le faalalolangi po o le ele po o le faale natura ui lava i lea manatua le maulea la faitau atua mua konito sulima fai pe fasu maleono le la faitau atua ai peitai ele mua le faaleanganga a o le faale tino ona muli ai loa lea o le faaleanganga o le tele o taimi e faawinga i tangata le maulea e mua le faale tino fai mai wai loa foi a le lei ale mea ai mua le faale tino ia e sau foi faaleanganga e le lei woe e le o le winga le o lo au mai ai le tua o le winga e faatatau i tangata na soifua mai i le lalolangi le nei o le masani lava ulu matua peila o auso nei le tusi o kenese le ala tatou va ai iai e mua lava o na sau le tangata faale tino o na muli mai ai lea o le tangata faale anganga le auso nei o Isamaeli na matua le tupunga mai ai tangata o lo fai mafili o le nuu o le lalolangi ma fai mafili o le lalolangi le tatou te iai muli mai le tangata faaleanganga o le tangata lea o Isaako tu mai i le auso lea o Esau mai Iakopo mua mai le tangata faale tino na tupunga mai ai le nuu faale tino o Etoma e muli mai ai le tangata faaleanganga o Iakopo ia
tato o mai lola lea pe fu ele auso le nei kaino na mua mai le tangata faale tino e muli mai le tangata faale nganga o apelu te iloa o le fe au le fia mori atu ele atua ia te oe tama ia le mafuri atu lau natura lau amio ma lau winga ia va ai ai le tu faale tino le tu faale nganga a ia mafuri atu i le ngoa o apelu o kaino o le winga o lona ingoa possession faale lalolangi le tatou te iai a o apelu exhalation o lona winga o le exhalation o lona winga o le veiba o le ausa e le whaapea la pe o le tala Solomona i mea uma o le lalolangi e whaatau waa all is vain. Lona winga o se mea i le tauria o le veiba i o le alua ele o le usa i le langi o le veiba o lona winga o le ascent to higher regions lona winga o le olanga o le tama ua whaamanuia i ai le tua e alua e pe o le usa e le o mea whaale olanga nei a o mea whaale langi e taua tele sa o alaia e Peru le lisi o le au whaatua tua mua a Peru le e Peru e sfutasi a whaipue whaa e tau tala mai pea o ia a uoti. Le ia lo tau tala mai a Peru e le tuunga mau. A he tau tala mai pea lona o langa, le veiba, le exhalation, lona winga o le siti atu i mea tau le tua. Ma sani ana u whaalongo i whaamanuianga o aso soifua o tama. Whai mai, praise God for our dad. Tala le ale whanau. He left behind with us a great legacy. Whaftai i le tua mono mātou tama. Ua malolo a o lo o ina uia tu wina se maa whaamanatou e manuia ai i mātou tama ta ua tele le o langa o le tangata le nei o apelu. Lua, o enoka i lana i le vaai ngā tangata o lana tūpulanga i ai i le o langa i le tino o le vaai i ai o la lātou tala o le tangata sa wheo ai ma le atua. O le vaai ngā le i le tino a o le fesili a o le ala se vainga i to tonu inward o lona tangata whaale nganga i le whaatino ina o le whewa inga ma le atua le vai atu e tangata whewa i ma le atua a o le whaale nganga la o le a se winga e le o tau ma oti pe patino mai le winga o le mea o e le ai a o le winga lava o le whewa i ma le atua i to tonu o le tangata whaaleanganga, whai mai, behind the walk was the wheel. O le tahunga lea, i tua atu o le sāvavali ma le atua, i le tangata i to tonu, o lo ola i le tangata le nei o e noka, i le fina ngalo le atua. O e mana tua le amosa e tonu whai upe tonu. E le mawhaina wheo i whaatasi ni tangata se toa lua, pe a le loto whaatasi, whapena ma le tamale o e noka. Nei to tonu o ia e sa vavali ma le atua ona e ngā wailona o langa i le whina ngalo le atua. Whai mai le tala. O mea mai loa nei loa e noka e whete e nai ma le whina ngalo le atua na ia ave ese ina mai lea mai lona tangata ta ua tele le mea lea ta mamo oe i le aso ta ma. O mea mai te sila fia e le whetaui malou ma le lua masaninga ma le atua, po le fina ngalo le atua, ai se manaia, pe a whaapea, e te ave sea mai lou soifuanga. O lesi mea whaatau ia e noka, behind the wheel was the choice. I tua atu la o le sāwa vali ma le atua, whaia o le fina ngalo le atua, sa tū mai ai o le tangata e sa o ana whiriwhiringa, mana tua le upu e masani on tātou, whaongaina, whai mai le whaamatalanga. Our destiny is not a matter of chance, but it is a matter of choice. O lo tātou taunu unga muri a o ele tama, le ai, e leo se mea e tu tupu mai i se hawa noa te ia ua tupu, le ai, o le mafua anga, o lau lava whiriwhiringa mo le tua. O le unga, o le tangata nei ma la wheo inga ma le tua. O le unga o lo tā ua le tusi o kenese, sa wheoai e noka ma le atua o e matau mai. Talu ai e muli tui ma ngā wai e noka i whina ngālo le atua le tau mua mai eilo nei ngoa. Sa wheoai e noka ma le atua
Ai le o whaapea mai le tusi o kenese, sa feo ai le atua ma e noka. O lo o mua tau mai e le tusi o kenese, ia le ingo e noka, lona winga, sa vali yala o le atua, sa whaalongo i le atua, sa whaire mea fina ngalo ai le atua, ai le itango e noka, sa vali le atua, i lona lava awala. Lesi lea mea le o manuia a to haita mai, le teimine nei, na te tango sa vali le atua le mea mana o ai. Tu sa pena te noa e le sao, ai tangoa, toso mai le atua pa ia, whaasawari le mea tu ina nau i ai, whaasawari le mea manao i ai, whaasawari le mea le manao e ave ese, pei o lota, e tele le mea o lota na alu ese mai le atua, na filifilia le mea sili nei lo apera amo, le uso lon tama, ai ina walu iso toma, e le ia luatu o e so i totonu le tama le nei, ai anu watu nofo le nei i fai to toa o so toma, tama. E te le o nofo i whai to toa o so toma. E tau talatu la lota i lana whanau, ai whai mai, wa a vehe pe o se tangata whai ananga, wa a vehe pe o se tangata ua whaale tonu lana mawhau whau, i le whaalongo o lana whanau, pala amo, e so ona sasa lava le asini, a la ua halu pala amo, i le mea e le fina ngalo i ai le tua, e noka o Enoch means dedicated. O le winga o le ingoa e noka, o le o langa whapa i eina, ma le o langa e tuina atu i le atua, i le taimi o le tangata nei o e noka woe. Me le au mai e le atua, ke nese e lima o na taua, o le taimi tonu le ana avea i le whaipoiponga o se mea ta alo i le natu pulanga. Sa le inoa e tangata i le taimi o e noka, le taua tele o le whaipoiponga, ai ala le taimi le nei. Wa mea o se mea ta alo le whaipoiponga le taimi le nei. Tele i o whale lau singa. E whetā ngisi le tele o tamaiti. Ai nei loa po whea tonu tamaiti ana le tamale ua maliu. E whetā ngisi fo i tina. Ai nei loa po ai tonu le tina. E whaai po ipo i ai le tamale ua maliu. Tama. O e noka. Na wheo ai ma lea tua. E muli le fina ngalo lea tua. Sa whaia lana au nanga mo lea tua. Tangata muli au tautala i ai. I le aso mo le aso tama o le tangata la wilone nei o Noa. Noa o le upu e ave i ai unmistakable. O le tangata e le masese mātau mai e oe. E le whaapea o le winga o le whamatalanga lea e au Noa ia Noa mase angasala e ai. Aena ia whai a le waa. E whaatua tua i le atua. E usi ta ia mai le i whaalu maina e le atua lon tama. E le se mea na ia whaia. Tama, so os tama lava e savali ala o le atua. Whaamua le atua, e le whaalumaina e le atua iana whilwhilinga. E le whaamasia sina e le atua. E le whaamaolumaina e le atua. I luma o ni tangata stoa tele. O le tangata nei o noa a o alu i to tonu le waa. Ua whaingoa ai, saved through water. Lona winga, walave ina e ala i le alu to tonu o le suavai. O le mea lea ta ua o le tangata lea i le ta ua o le whaolaina pe lave ina i le alu le suavai. O le mea lea ta ua o le regeneration. O le toe a vae i lunga o se lalolangi tuai ua pangatia a whaafeingo fie mai mo ta ua le teimine nei. O le sauninga o le papati songa. Saved through water. Regeneration. Po o le papati songa. Pe te rumo mua mta upe tolu fo upe luas furutasi. O le whaatusa fo i lau oe le mea le nei o le papati songa. Ke nese ono le i le tala i le lolo. O lo ta ua i nā le tangata nei o noa. The man of spiritual joys. Aia, aisea. Na iai pe lava i le lalolangi tuai. Ele isola i sesi mea. Sa iai pe lava i le ele o le lalolangi tuai. E la unga, e o lalo na o langa whaatama. Au na i le atua, i lau whanua lava o le lalolangi tuai. Tama. Ele avea o ele atua po le a lava lo o langa kerisiano. Ele avea o ele atua ena nai sesi mea. E te moni mau lava i lunga o le whonga ele. O le lalolangi wanga sala lea tātou te iai. Ai se mana i o le aso tama. Pea avea oi o se tama. E te mori mau mo le atua i le whonga ele lava lea tātou te iai. O mai loa ni mta upe fitu. Ua sui. Noah separated from the old world.
ua ave ese mai noa le atua, le afa ato ave ese, ua ave ese mai le lalolangi anga sala, le lalolangi tuai, amu ia se tama, i le aso nei o tama. Pe anau nau ave ese ia le atua, a e fesili mai, e ave i fea, fesili i le atua. Sa ili le mea, e iai ale mea manao le atua, e ave iai oe, e separate ai oe, pe i fo alfaaringa e sfuru, valu fai ue fa, lo unu ue, iouto wo ese mai a te ia, fa atatau i tapua inga pa u ese, e nao na o fa te patasi lava oe iai, ua separate ne ia, noa i fea, separate in the ark with Christ. Ua alu ese nei noa, ua i to tonu o le vaa, mana tua e oe. O le ata o le vaa, o le ata le o le faa o la tanga, ia Yesu Keriso, ta maa. O le atunuu, manisi o mai mua mai, a ave ese mai oe, e te nofo i to tonu o le vaa o le faa o la tanga. Ta maa le iei le vaa o le faa o la tanga. Te iloa noa o le talamasan. Ono le tangata wa me ese le atua. To sa mana tua nei oe le ano manu. Ta i fitu manu mama. Ta i lua manu le mama. Oka ni tu ai ngā manu. Just imagine the smell of the boat. Tua le a ngale manoki. A o le umia no. A e nofo ai lava noa i to tonu o le vaa. O le tele o tangata ua ese. O fai mai i le lotu. O vavalo mai mātaua mai toi fuatai le lotu, le ai, e te nofo ai to tonu o le vaata ma toi fuatai le kalesia. E te nofo ai to tonu o le lotu a le atua, ma e ngā lue ai, tu sapo la lawa ai, wa le anga le lotu. Le anga o le lotu, o la lava e a ao le atua. O mai loa le mta upo e valu, ono, fitu, valu loa, ua tuta le vaa, ua toa le vaa i lunga o le maunga o ararata, e ala noa. O noa lea walu watu nei iluma to a new life in a new world. O e matau mai le tāua o tangata nei le atua i le aso tama. Na o na toa o le vaa alu lo i fafo i anoa. Le lalolangi fou wa wha mama le lolo. I le onanga fou lea wa iei nei the newness of life tama. A mawhaina wha atupu e le atua le mele lo walanga. The newness of life. O le whaia le nganga pa i o le atua le suinga o le olanga. Mana tua e oe. O ngafa o ailen toi a mataila langi fau no umawai le lolo. O ngafa o atalii o noa. E tu punga mai ta maa e whaatua tua i le atua. O ina i loa ta maa. Sila nei i lau whanau. Va ai pia le o la tauna e manui ai le ka le sia lumana. E manui ai le ainga le te iai. E manui ai le atu nuu. Ona o lau whanau. O le ase wha maoninga, se lau luas fulu tau sanga, whau le waa e noa. A le mea e tāwai, e umile teimi, a e na whaolaina umala na whanau, mā tua pele. Wa ele la vā, ele whaalong ta tāo lau whanau. Se lau luas fulu tau sanga, a ele i uvale le ngā rue ngā noa, na whaolaina umalawa lona ainga, e peresutasi whai upe fitu. Tātou maumuni lea. O le whatua tua na whausia i e noa le waa ina ua matau. E o lai lona ainga. Mafua anga mua lea. Whau e noa le waa o nei matau i le tua. Mana o mia i le tua i le aso ni tama. Ni tama e mata tau i le tua. Whaia le mea sao. Sa vali ala o le tua. I le malona lua. Na whaia noa le waa ina ia o lai o ia a toa ma lona lava a inga. E ia se tau loto na ar tatalo asta mana tu sia mo lona atali. Ta ua ia to turi ale to ina i taftafa o lona moenga ma tatalo i le tua. Le tua a lofa mai. Ia a vea au ta uloi tama upuia. Let me be a worthy father. Ia vea u osta ma e au ngā. E tāua, aisea, leina lona lua, ina ia o taita ina atu ia te oe, le nei tamala i titi, whai maila na tala, ia le iloa o na ala, a ia faa sao ina, ia le faa leanga ina o na awala, o na o au le tama, a ia faa sino atu o ia te oe le atu o moni e to atasi. Tama, e le o lau te talo le nei aso,
te to o turi e taftafa o le moenga o lo watalii po o lo wafafine ma e whape atu. Kind Father, let me be a worthy father. O te taita ina lo ainga, o lo to o lua ma lau whanau i ala o lau fio. Ia manu ia tele le aso o tamā, si o tātou talo. Whaftai le tua mo le whaamanuianga mai le langi mo le aso o tamā. O aista mā e leo atoalo na fia i so se mea lava. Ia e pai atu i ai le tua. Ia e si itia i lunga ma whaamanatu i ai. E whaapitoa lava oe i lo fina ngalo le tua. Se e whaamanuia tamā uma o le tunu. Ma so o tamā o mai mua mai. Ia iai lo file mu. Ia iai lo whaamanuianga. Ia iai lo malosi. E taita ina ie la tau o ainga. E saunia mo lo toia fio mai. Whaftai lo whaafonga mai. Mo lo talia ina o la mātou te talo. I lo lava suaf pele Yesu o mātou wole ma vala aua tuai nei. Amen.